Varewui naongarā eina Chipeewui naongarā ngakhaikhang eina theikhuipai. Khamashung ot makasā, kala achinali maleikashi mi chi Varewui nao maningmana. Khare John kapi kasang 3 tuicha 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur tuishotwui vang state sorkarna akachanga pheikar makhuiakha NPP wui kakato mamilui khavai khamachuk leihaira. Zingshatwui sākazā lungli khangashar sāda Manipur Worshim aja eina akhama shuti sāmihaira. Laikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Birenna kathān Manipur sorkarli NPP wui kakatom mamiluilapai jidalei. Kachāng kathumwui alungli state sorkarna Manipur tuishot hi phākhavai mangā khavā pheikar makhuiakha National People's Party, NPP na kharitda pheikar khuida Biren led BJP Manipur government li kakatom mamiluiki kachi tuitak khuipaiya jihaira. Pao hi National People's Party, NPP Vice President Yumnam Joykumar na kahāngna. Joykumar na kahāng, athum party chiwui National President zangda Shillong li National kazip khuikāya. Kazip chili Bharatiya Janata Party na Manipur li quote unquote step sisterly treatment khami maram ngasāna ji. Achākum kharam kachāng haokaphok Manipur tuishotwui rot khamarat hina Meghalaya, Nagaland zangda North Eastern apamli sākazā leihaira kachi hāngda thuikahai Lok Sabha election hina chānjam sāda Meghalaya, Nagaland kala Manipur li BJP na kakatom MP candidate makāmana kachi hāngsanga. Manipur li all political party kazip kapamlila NPP wui mi akhalila mangahotthuwa da Joykumar na hānga. Biren sorkarli NPP wui seat shinina kakatom leida kasemna. Joykumar na kahāng, party wui National President Conrad Sangma nala maram hi saklāk eina khuiya. Manipur wui Director General of Police sākasā Yumnam Joykumar na hithādala hāngsanga kaja. Chinland Defence Force, CDF eina People's Defence Force, PDF na Manipur tuishot hi shokngasakda khaleina. Foreign militants bingli khamkhavai Central sorkarna sārana, state wui maningmana kachila hānga. Illegal immigrants hiyāyā rāzangda khalei hiwui vang Centre na khi sālikhala kachi Joykumar na khangahān sai. NPP wui kakatom makhalei tharan, Biren sorkarli sākazā chiyākha maleisālala, state hili normalcy khuiungkhangai NPP wui malung kharing hi yaruili theingasakngaiya kachi Joykumar na hāngsanga. Manipur wui kongbing level chungsang mamānda khalei, kala tara kaphongwui sākazā leivāphāki kachi thāda khalei theida, safety wui vang state wui worshim saikora shuti sāmihaira. Government, government aided, private kala central school saikora aja eina akhama mashomara. Pao hi mishokta Zonal Education Officers, DI of School, Independent Church bingna sāran sākhavai Education Director na chizi khami shoka. Ithumna theipai, tara marlāk eina kaphong shokluipaida state sorkarna ngasharkhavai achāhon thang chishat miya. Kazing marda kharo eina kongkai kashok shokluipaishina da ngacheedalei. District authorities bing Imphal West, Imphal East kala Tampak district bingna ngasharda nemda khalei tara phongkapai pamwui eina yarui thuikhavai pheikar khui kala shokda khalei hi ningkachāng eina yangsangkhavai officials bingli kaso haira. Zingshatwui eina sewerage system la ngaphinda Imphal apam kachikathāli tara malong thuipaila khaleiwui kachot tarākha samphang haira. Th Kiran Kumar, District Magistrate Imphal West na official notification khamili, district wui kongreibing warning level kashungda achāhon tarik 1 ngazin flood level zaki jihaira da chānpao mishoka. India Meteorological Department wui pao athishurda Manipurli ajawui tarik 5 eina tangda kazing pangda rovāfura. Manipur Cabinet Team resign sāhaolapai da chān kharopli Chief Minister N Biren Singh na ngarartit thaira. Manipur hi saklāk kahai atam makānda khaleina kaji CM Biren na hāngda, mahitharan Manipur mangazanpaimana jihaira. Cabinet mibing otpam chihohaiakha yaruili khipāna thānra khala kaji CM Biren na khangahān sai. Athumwui sākashapli shitsanga kaji hāngda, athum hitharan kathānabing ngarumkhung eina nganing phalungki kajina da CM Biren na hānga. Maram hili ngasunda paomeishimbingnala makhamashung pao mangayaomi phāphā khavai CM na hāngmathin haira. Theishi kakhui maleila chithāda pao khangayao china kachikathāwui vang ringkaphā samphanglapai. Kha yarui kachungawui vang khangachee leikhangasak ngasāpaiya da CM na hāngsanga. Chingri kahai khuirā khavai kasāli ngachonda national media outlet bingnala kachangkhat kashok theikhui khavai Manipurli unglu da CM na hāngsanga. CM Biren Singh na maram hi kathara criminal laws kathum shichinphok khavai chishat khamiwui angarān angayei akhali kahāngna. Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, kala Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023 wui maramli Manipur State Film Development Society, MSFDS, Hall, Imphal li achahon thang kazip khuikāya. 2024 NEET UG rot khamarat maram Centre Sorkarna yangkasangli All India Federations of University and College Teachers Organization, AIFUCTO na ningyāng makhaung phongshokta condemn sāhaira. AIFUCTO President Doctor Professor M Nagarajan kala General Secretary Professor Doctor Arun Kumar na sorkarli makakashung phenda UGC and CSIR NEET exam and the NEET PG exam shokta khalei china katamnao crore tangkhaili sāthihaira kaji hānga. Sorkarna kapangkasang agencies eina institution bingwui makakashungwui vang hithāda shokta khaleina, kala shokkahai chi pheomi kapai otsak maningmana jihaira. AIFUCTO na kahāng, Department of Higher Education maningakha Minister in Charge na khangacheinao khuirā kharek china national level examination rungkhami system li nguikahai chiwui pheokhami masamphang ngayaomara. AIFUCTO wui athishurda NTA na rungkhami porikhali transparency eina accountability maleimana, kala hikathā issue hi sorkarna authority shongza kashur hi mangacheeranglakha eina tangda kaphā marāmara da katamnao longna chishutme longbingna hāngrā kahai makhui kasangbingwui vang hānga. Education sector li makhangayi leida khalei thakta mashungmi khavai kala khayonabingli kathāka pheikar khuimi khavai pohaira. AIFUCTO na kapo NEET scam li Supreme Court monitored investigation leingasaklu kaja CBI inquiry mashapmana jihaira. Central Education Minister Dharmendra Pradhan li democratic accountability chitheida otpam chihongasaklu, NTA mahailu, examination rungkhami ot ngarut state li shinada All India Medical Service exam mang centre wui eina manage sālu, kala education luiramli policy khangachei leira jiakha AIFUCTO zangda katamnao kala chishutme longbingli khangasan leikhavai pohaira. Porikhabing chiwui paper leak kasā theithei haira kaji hāngda NTA hi education mafia onhaira da organization china machānsanga. Paper leak maramwui vang Bihar, Jharkhand, Gujarat kala apam kateili police na mi tukakhui leihailala, Dharmendra Pradhan wui azingli Ministry of Education na accountability responsibility makhuingaila pamda, NTA wui director eina officials bingpali ngākmi pamda khalei AIFUCTO na hāngsanga. AIFUCTO hi India wui university eina college teacher bingwui hakmeithui kaji organization akha sāda, rākhara atamwui porikha rungkhamili yaruina shitsang kharar leikhavai kathāka khangachei khuirāmilu da pohaira. Mizoram shong ngalei khaminli prei kahar kala zingkum matinao akha thisanghaira. Aizawl outskirt Zembuak pamli shim akha ngaleina minroda chili pamkasā mi kathum thihaowa. Aizawl District SP Rahul Alwal na kahāng, kalasha chili Isaac Changde, zingkum 32, awui preiva Lalrinjani, zingkum 25, kala aniwui naongalāva zingkum 4, Abigail Lanjan hi mi athum thisang kahaina. Kalashat chi aya ngathor kashokna. Rescue operation na kathingun ngathor pung 10:30li vākhuishoka. Chungtui pamwui shim kathum kala Pungkwa pamlila shim akha ngaleina minthuihaowa, kha chili mi sākaza mashokmana da officials pao shoka. Zingrot khamar alungli Mizoram apam ngatateidali kharing kharak azahaira. Mathang State Disaster Management eina Rehabilitation Department na zingrot khamarwui alert mishoka. Kharam kachāng Mizoram capital Aizawl li ngalei khaminna maram sāda mi 34 thisanga. Healthcare ot kasābingli assault masākhavai ngavaoda Imphal shong doctors eina nursing staff bingna Regional Institute of Medical Science, RIMS wui Outpatient Department, OPD, thangkhawui vang shunglaga strike sāhaira. RIMS Imphal wui doctor bingli assault kasā leihaowa da athumna OPD mangāli protest pamchitheiya. Chili Teachers and Medical Officers Association na thānda senior eina junior doctors, nurse kala katamnaobingla sharuk khuiya. RIMS wui Medical Superintendent Dr. Sanjeev na kahāng, horthang aruishang alung chili gynecology doctor akhali patient shiwui mina shaokhami shokhaoda otsak chili makhamayā protest kasāna. Problem khalei tharan doctor bingli pāng kakā eina maningda RIMS authority li ngasanda chān ngazek eina chamna khuipaiya da Dr. Sanjeev na hānga. Rākhara kanchithei ngahān Durand Cup Kolkata, Jamshedpur eina Shillong li makhokmira jihaira. Domestic season opener Durand Cup kanchithei tournament chi kachāng hiwui tarik 27 eina haophokta phei August 31 eina tangda langchin sāhaida lei. PTI pao athishurda Indian Super League, First League kala Invitational teams kateila zangda ngahānki kachi Durand Cup chi apam matili rungmira. Asia wui chammeithui kachi tournament 133 edition hili 43 match leida round robin league cum knockout format eina sāra. Chiwui haokaphok kala kupkasang match Vivekananda Yuva Bharati Krirangan, VYBK Kolkata li ngareora. Ngahān chili team 24na sharuk khuira jida lei. NEROCA kala TRO li First League wui eina relegate sākahai AIFF na confirm sāhaira. Maram hi aya All India Football Federation, AIFF na confirm kasā chānpao mishoka. 2023 to 24 season li Manipur wui club khani NEROCA FC eina TRO FC na khanaowali zanghaowa. Relegate kasā tuitak chi phaningmiluishit khavai Manipur Chief Minister N Biren Singh na kapo sāi. Manipur tuishotwui rot khamaratna maram sāda club khani chi relegate masāmi khavai CM na poya, kha AIFF wui tuitak chi mangacheithura. Ayena athishurda All India Football Federations na relegation impose sāra da tākahaina kaji AIFF na press chānpao pishoka. Uttar Pradesh Hathras shong dharmarin angarān angayei akhali mi chungna ronrā kahaiwui vang ngawun khokharopli nai kathat shokta mi 50 thihaira. Senior Superintendent of Police Rajesh Kumar Singh na kahāng, Etah Hospital li mi 27wui angun khuikharā ngachaili 23 shanao akhana mayarnaona, naoshinao kathum zanga. Kazip chili kathāda ngawun khokharop khala horzak kahai maram phāshok khavai sādalei, kha samkaphang pao khare athishurda mi chungna kahaiwui eina kashokna jidalei. Otshot chi Sikandra Rao Police Station wui apamli khalei Bulrai khali satsang kasāli kashokna. Arishang chiwui eina district officials na chānpao kakhui athishurda otshot chiwui eina mi 50, 60 thisanghairara kaji PTI pao samphanga. Otshot chi mik eina theikakhui Sakuntala Devi na PTI li kahāng, ngawun khokharop chi athumwui satsang kupkahai tharan yarui hanung khavai ngazirut shokkhangarokli khangawun khangarop kashokna ji. Chief Minister Yogi Adityanath na condolence mida relief measure kasohaira. Thikahaibing shili lupā lakh 2 ex gratia mira, sāzikahaibingli lupā thing 50 mira jihaira. Angarān angayei makhokmewui tungli FIR thāsangra kaji Uttar Pradesh sorkarna hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur tuishotwui vang state sorkarna akachanga pheikar makhuiakha NPP wui kakato mamilui khavai khamachuk leihaira. Zingshatwui sākazā alungli khangashar sāda Manipur Worshim aja eina akhama shuti sāmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.